Tabang phat pha, phat hai. Ipi va Pathen thangvahna piu hitin. Mi tamtah in amu nom a, amu thei lou. Phat hoi phat pha. Imacha kilou a, loi le pai, themkhat kinei ho jeng jong hi. Dammo jeh a hospital a um a, Christmas mang thei lou jong aum in. Tabang ho iga gel le, ei insunga jong lhung thei, nangho insunga jong lhung thei. Ahi in, hijongle, lhung lou hel a Pathen in damsel a. Amen. Kum 2025, mapin champha ho limkhom thei dia hi. Insung kima kisuhto thei u hi Pathen mapuina ahi jeh in Pathen ithangvah uvin. Amen. Dehset in nangho jong insung kimsel in anop anop lou chu min kikoi tale. Insung kima tabang holche, tolche, ahilou le kin khat a pankhom kiti thubai hilou ahi. Jouse eilolhinsah thei u hi Pathen ahi in. Amen. Tunin kum seh le hin Christmas ding hi program hi vaigei diuva kigong ji hin. Hiche teng le chun tohkhompi ho hin, ahipoi pastor ham koi ham khat ati ji. Phat kon ahi teng le la koima kimu jou ji talou ahi. Chea chu tukum chu matah a pastor pa theng kana kihou le aman jong pah tah in, henge, ana ti e. Eiho hin lhunna gena touna ding hi akisuh lou jeh hin family a jong chun katem ngam dih poi. Ahinla, kahung thei u le, family a kahung diu hi, anti chu kakipah lheh jeng uve. Tua chu iman khom u chu diu chu kinom mama ahi. Ahinla, kasei banga chu lhunna gena touna kisuh akinei lou jeh a chu kiphatlamna hi ana kinei ahi. Isei bang uvin, jan la kasei bang uvin. Nangho jong mi chu min kigel dauvin lang. Nahahsatnau, naboinau, tu jingkah hon jong nakivil jou pouvin. Iti ti hinkho naman nam, cha nadon u nam, ipi ham jong akihet. Nagil u kel a nadang u chang jong nakom uva chu hotel khat aum ahi. Tua chu nadal lut jeng diu jong chu kigel thou. Ahin hithei hen lang hile, ele don hen lang ipi jongle nakivetup diu koi in. Mi jong kalhom uvin. Tiang le, houbung mi jong, houbung jong melcha nalai. Tua hi, nakichomsah uva, nakimaljin sah u le chun, nangho vangset jeng u te. Kana sei a chu, kei in bou hi agamlha jeh. Nen dal lou mai jong chun nangho thu hin tin. Avel a chu na in bang bang uva nakibol jeng diuva ho kikoi ahi. Midang koi chom i um pouve. Chubana, Pathen phattheibohna jal a chate sagi jen na um uvin, sagi jen kiti le tamsahpi toh kilou in, tulai hi koima cha tam nei akium tapon. Keiho hi kavangse uvin. Kaloinu atum the thu vang hin, nei ngaina nao nei thei hi. Operation ngen a kanei u le, thum kalval chu kanei thei u ahitai. Kaloinu koma, nei ngaina kinei thei le, dozen khat beh kinei le, tia kati hi. Einuisat ji. Ipi chu jongle, Pathen in eipeh khamkham hi lungkim tah a. Amen. Kium jeng ahin, eipeh khamkham hi sindoh ding hi ikin u hi jeng ahin. Tam apeh ho jong, lhom apeh ho jong. Tulai khangthah tamtah, gamnathei a lom a, ahilou le Pathen lungdei a hinkho mang lou tamtah aum in. Cha dei mama a, asin jou ding, cha cha hin lhom cha cha nei a. Asin jou lou ding le, cha hil thei hilou, avel vai a lam ho hin, kati, ahon ajang a nei, mihem kibang lou ahi, ipi chu le eiho. Gungui nei koi pouvin Pathen. Gochin ding eipeh ho hi Pathen phattheibohna jal ahin, chu hi. Isindoh diu hi thupi pen ahin. Cha hi chate nahet diu chu napa hi phat tina in a um lou ding. Gambih vil ding, gamkai sunga ahilou le Synod a chena ding. um jing jeng ahi jeh hin insung hi apao hin hoitah a avetkol man lou ding jong katahsan in. Ahi, aum sunga thusei ho hi phatecha najui uva, phatecha nangai diu hi thupi pen ahin. Bana minu ahin, nanu thusei. Nu kiti hi chate hin akigel nep jep ji in. Hijeh chun nanu in nahilna ho, nanu naphon ho, ahilouleh napan nahilna ho, phatecha nakimelchih diu ahi. Kitepna lui in jong asei in, kitepna thah in jong asei in, nu le pa thu ngai ding hi hahsa pen hin, leiset a nahinkho sotna diuvin nanu napa thu ngai un, ati in. Ahile kitepna thah langa chu hichu chonpeh ahi. Hiche hi thupi lah a thupi masapen ahi, ati in. Hiche seh seh hi najui uva ahile jong Pathen phattheibohna nachan jeng u ahi. Hiche seidoh nom uvin, chulai a chate nahiuvin, hung kalson nahiuvin. Pastor ho hin muntin avil uvin. Pastor insung hi mi jouse hin alhingsa ding dan a kigel. Houbung upa, pastor kiti ho hi akilhasam lou ding, alhingsa dan a hi min avet na. Eiho insung hi koima chan ihung mo vil uva, ihung mo tilkhou lou e. Hiche inam sung uva dinga, houbung sung hon jong kasei jin, gambih sung dunga phat kam nei ding jong kasei jin. Pastor ho ahin, ahilouleh houbung upa ho hin muntin avil ding idei uvin, eihon amaho ivil nom pouve. Hichun khosunga pastor um kha le pastor hi pot jing ahi jin, a insung ivil jing diu ahi. Upa ahin, pastor ahin, mihem ahi nalai in lhinglou ahi. Mihem kiti chu lhingset umlou ahi jeh in, taona imanpi diu, ivil ji diu ahi ti ho hi kasei ding ahi jeh in. Ahi, a jong kagel khat ahin. Hia chu chate ho, napao hi potdoh a, vahdoh a jing ahi jeh in, aum sunga thuhil ho um hih jongle, nasuhmil lou diu. Ijemtin, naphamo uve tia kasei ahipoi. Ijemtin chekhel kha taleu chun, apa pastor hi ja gambih sunga vil a, hoilai lai a Pathen thu asei a, peng lele a, chate la man thei lou, min anti pai jing diu. Hiche chu ahi. Nangho jal a hi napa hi amai vah ding, nangho jal a napa hi amai thim ding ahi. Hia chu chingthei tah a hinkho naman diu athupi pen ahi je. Achu, pastor pan a insung apotup jou ve, Bible in asei. Houbung lamkai ding chu a insung potup jou, aji acha thunun jou, ati ahi. Ahile tuhin kachate ho hi sei ngai louva na um teng uva ahile, insung potup jou lou toh thakhat kahi jeng u ahi. Nangho jal a hi Pathen natohna dinga lhing jou lou kaso thei u ahi. Hia chu, nu le pa sei ngai tah hinkho mang ding Pakai mina kimo hen tin. Nanghon an kihon uvin lang, nadudu kihon uvin lang, nanop phat phat in kineh leu chun nangho dinga navah mai thei. Hijongle tu chung chakhat na hung kalsong uva, an beh mun khat khat beh a iga neh khom lou le, tia chu kigel a, tu jingkah chu hilai mun a atui atam cha chu mai, ineh khom pau hi athupi pen e. Kalang in hitabang hin, gong gong jongle khan igondoh kit lou mai thei u ahitai. Hichun tu jingkah in chulai tahsa an gong soh khom hite, hia chu deisah ni jal a chu hung kigong ahin tin, ipi jongle tu jingkah ahin, ko bou in line pung 10 makhai kikhop diu ahin. Pathen vahchoina, tuni Christmas ahi jeh in Christmas la khat jong sa khom u hite. Isa khom chai teng le taona jong ana mang u hitin. Damna lengpa chu sa leu, Christmas la. Mu ta. Ban cha ven Pathen ja nan ding u tin. Na lengpa, na lengpa. Aya. Christmas ni ahin. Ima hilou. Kelngoi ching hon Pathen vahchoina ana mang uvin. Lengpa in lungjinna hoisatna ana mangin. Miching mithem hon thilpeh in mang uvin. Eiho lah a chun, eiho jong mol bitbet jong leu hen Pathen vahchoi thei a ipan theina lai uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni, tu phat, Pathen vahchoina jong inei tauvin. Bonchauvin Pathen henga kipa thuseina hen lang, ikimanchah diu sung hen lang, ipi jong le ilunga kon chan Pathen koma taona neiu hitin. Khumkhana le ankong, tahsa ankong i um diu ahin, inei a diu ho Pathen henga lhanna, Pastor pan taochaina in neipi uvin tin. Cheu teng le tahsa ankong in a um diu hitante. Tuni thei dan cheh in Pathen koma tao te. Ahi, tuni in tahsa an neh te ho neipi ho hi, Pakai hin ne ding kahiuvin, keiho jouse a dinga tahsa thisan phe le vova apana, kingailut bena a kanei thei le diuvin kaneh ding ho jouse jong phatthei neiboh peh uvin tia, thilpha sim jou lou tamtah neibolpeh te ho jong le henga thangvah puma, chuteng le upa pu te insung hi damtheina phattheina hin boh in, kataonau jong kathum khel ho eingaidam uva, kathum hing lel ho eisuhbulhit peh uva, kathum khah u cheng khat cheng ni um le jat jat eimalsom peh diuvin, Eden chonsetna a thi dinga kana um laitah uva Calvary a longlha thisan mantam tah eihung chodoh u, thi a thoukit huhhingpu Jesu Christa mina Pa Pathen nakoma kahung tao u ahi. Amen. Christmas chibai tha mo di. Ida. Ui cha hi, ti ma lai do tu ni jing ka. Mana nau. Ti pa tu da ni. Ake ho apan ma i ma lo lo le na. Mana nau na. Ga lu le le. Adang la. Na mi pe ha. Na pau thi nai lo. Dio, chi. Pau nu lo sa. I kitho uva, i touna thei thei uva, i tou uva, i neh thei thei uva, i neh diu uva ye. Lai hi salad man chu le, lai a ui. Lai hi le po. Chapang ho ching ko.